Los nueve faros. El Parque de la España Industrial se extiende por los terrenos que antiguamente ocupaban una fábrica textil hoy desaparecida. A partir de los años 80 se aprovecharon los espacios de la ciudad para realizar equipamientos públicos de esparcimiento y ocio, con un lago repleto de patos, grandes extensiones de césped y la escultura de un dragón de 32 metros como vigía icónico del nuevo milenio. Cerca de la estación de Sants se abre este espacio natural sorprendente, denominado como el Parque de la España Industrial. El dragón grandioso, obra del escultor vasco Andrés Nagel, vigila el recinto y permite que los infantes suban a su lomo para deslizarse mientras contemplan el entorno desde lo más alto de la cima de este gigante de hierro. Nos llaman la atención sobremanera las nueve torres faro que sobresalen imponentes a lo largo de la avenida que cruza el parque, uniendo los dos extremos. La vegetación es frondosa, los sauces, las encinas, las plataneras y los cipreses hacen de este parque un espacio bucólico ideal para el relax, para el encuentro con la naturaleza, para conversar como un hábito que poco a poco se va perdiendo y para pasear. Contemplamos un lago artificial con la estatua de Neptuno realizada por Manuel Fluchá, dios mítico que custodia el agua en uno de los cuatro elementos en los que está inspirado este área en la que se recrean la tierra, el fuego y el aire.